Acompáñenme a comer conflay con leche. Primero hay que buscar un plato. Esperen. Güey, no hay platos. Tengo que buscar en la platera. Como este plato no se pase, yo echo primero el conflay. Yo no busco pelear porque dicen que el conflay es primero o que la leche es primero. Ya, yo no busco pelear. Yo utilizo esta leche, me encanta. Huele muy rico. Si pudiera me la bebiera así, pero no lo voy a hacer. La cierro. Hay que buscar una cuchara para este rico conflay. Hay que buscar en la platera. Revolvemos. Y así nos queda nuestro conflay con leche. Miren la lechita y el conflay. Y ahora leche con conflay. ¡Provecho!